Pod namiotem słowa Z tomu przez całe życie miłość Ludmiły Mariańskiej Drogi Jak bardzo rozchodzą się drogi niegdyś równoległe Wiodące do tych samych stron Do ogrodu Gdzie jabłoń rodzi wzbronione owoce pod nią dom zbudowany na ziemską miarę, kuchnia o zapachu pieczonych jabłek, kopru, powideł, a także snów niematerialne opary podtrzymujące kruchość życia i miłości. Odejścia z domu, z ogrodu, od siebie. W światy nieznanych zapachów, w lodowce obcości, powroty nostalgiczne, niechętne, pełne obaw, ciepłego szczęścia. Jabłoń wycięta, pod kuchnią ogień wygasł, dom się pochylił. Drogi znowu się schodzą, prowadzą w jedną stronę. Pod namiotem słowa. Druga próba porozumienia Ludmiły Mariańskiej z Tomu przez całe życie miłość. Niech to, co nas dzieliło, dzisiaj nas połączy. Dwanaście godzin pracy, niedosyt snu, dom niewybudowany, niekupiony obraz, leniwe szczęście, pracowita nuda. Nieobejrzany film, nieprzeczytana książka, każdy osobno oglądany pejzaż, Twój Paryż, mój Nowy Jork i wszystkie miejsca, gdzie byliśmy razem, bardzo samotni. I dzieci, niepodobne do nas, obce, drogie nam osoby. Dzień rozpoczęty wspólnie niedługo się skończy. Niech to, co nas dzieliło, dzisiaj nas połączy. Pod namiotem słowa. Małżeństwo ludmiły mariańskiej z Tomu przez całe życie miłość. Jesteśmy sobie potrzebni jak ziemi potrzebna woda, jeśli plon ma przynieść, Ach, czy to miłość? Jej owoce przecież dawno dojrzały, i mówimy o nich: Daleko padły jabłka od jabłoni, a więc jałowy lata nas czekają. Dwoje wygnańców z miłosnego raju, tylko trud dzielić i codzienny chleb? Czy potrafimy, aby nie był gorzki? Spróbujmy jednak. Po burzliwym dniu cieszy łagodny i spokojny zmierzch. Podaj mi rękę. Nie jesteśmy sami. Jabłoń przykwitła, lecz pachnie jabłka. Pod namiotem słowa. Milczenie Ludmiły Mariańskiej z tomu Przez całe życie miłość. Tak bardzo chciałbym widzieć ją szczęśliwą. Tak bardzo pragnę widzieć go szczęśliwym. Przeżyliśmy ze sobą tak wiele. Jaki bliski jest mi teraz, gdy nic już nie czeka, prócz wspólnego schodzenia po próchniejących dniach. Może pojedzie ze mną jeszcze raz do Grecji. Z takim trudem skleiłem rozbitą amforę. Chciałbym mieć jeszcze jedną o podobnym kształcie. A może go namówię na podróż po kraju. Tyle miejsc, których nie znam: zamość, biecz, komańcza. Lecz jak jej to powiedzieć? Jak mu to powiedzieć? Znowu będzie się gniewać. Znów będzie się gniewać. Tak nie lubi wyjazdów. Tyle z tym zachodu. Jest zmęczony. Pojedzie znów sam na Mazury. Nie będę mu nic mówić. Gdy jej o tym powiem, znów obudzę jej sprzeciw, ba on zawsze lubi robić na przekór. Jak się porozumieć? Nigdy nie wiem, co nagle przeciw mnie się zwróci. Nie umiem z nim rozmawiać. Czy zawsze tak było? Co myśli teraz, zapatrzona w okno, Gdybym wiedziała, o czym teraz myśli? Pod namiotem słowa Wiersz pod tytułem Niekochany Ludmiły Mariańskiej z tomu Przez całe życie miłość Mój niekochany, to Ty jesteś mym oczkiem w głowie, światłem źrenic, ciepłem, o które grzeje ręce zmarznięte w czasie srogiej zimy. Mój niekochany, Ty najbardziej ze wszystkich ludzi mnie dotyczysz. Ty mnie ocalasz. Ty mi rzucasz deskę ratunkową ostateczną, po której wracam nad przepaścią do ciebie z tamtej strony świata. Mój niekochany, z tobą dzielę na czworowłos, pół na pół los. Główna przegrana, miłość której nie umiem wygrać przeciw Tobie. Przeciwko Tobie jedynym. Pod namiotem słowa. Z książki: Przez całe życie Miłość, Ludmiły Mariańskiej, wiersz Nie o Miłości. Mówić do Ciebie to, Czego nikt inny nie usłyszy ode mnie wiedzieć, że zrozumiesz, bo w Tobie jest to samo porażenie przestrzenią i przerażenie, ku czemu świat zmierza patrzeć na brzozy z Tobą płakać nad martwą wodą. Ściskać dłoń Twoją w bólu, śmiać się z komedii z Tobą, odszukać siebie w Tobie, dziwić się własną, inną tożsamością, mówić do Ciebie, milczeć i być z Tobą. Pod namiotem słowa. Ludmiły Mariańskiej próba porozumienia z Tomu przez całe życie miłość. Słuchaj, zbliża się lato. Pewnie będzie mokre. Moglibyśmy wyjechać. Jesień jest ładniejsza, no i są grzyby. Jesień to dobry okres, żeby się Pogodzić z życiem, ze sobą. Klony stoją w złocie, Lecz dni są krótkie, chwile policzone. Czy myślisz, że możemy? Moglibyśmy, powiedz. Dawniej byliśmy zawsze jednej myśli. Dawniej byliśmy młodzi, dawniej, dawniej. Pod namiotem słowa. Ludmiła Mariańska przez całe życie miłość przebudzenia. Rozchodzimy się rano, by spotkać wieczorem. Spotykamy wieczorem, aby rozejść rano. Noc spędzamy osobno, chociaż śpimy razem. Każde z nas jest z kimś innym, albo jest kimś innym. Spogląda w puste okno, puka w otwarte drzwi. W lęku chce przebudzenia, albo śpimy osobno, ale sen nas łączy. Razem idziemy przez podgórskie łąki, drobnolistnych rumianków, czerwonego szczawiu. Trzymamy się za ręce, kładziemy na miedzy pośród wysokich srebrnołuskich zbóż, Wypłaszając kuropatwę z gniazda. Nad nami krąży jastrząb, a może myszołów zakreśla obręczą myśliwca niebo koloru września. Ta sama cisza trwa, zatrzymana na chwilę, na czterdzieści lat. Wstajemy obcy sobie w różnych stronach świata w lodach Arktyki, na piaskach Sahary, żeby jeszcze jeden wspólny dzień osobno przewlekać. Przez złote obrączki, pod namiotem słowa. Ludmiła Mariańska. Przez całe życie miłość. Rozmowa. Pamiętasz, jaki smak miało rozgryzione ziarno? Woda nabrana w dłoń prosto ze źródła. To źródło w górach już nam niedostępne i miód mniej słodki, i twardsze orzechy. Nasze dzieci lubiły je zbierać. Mieliśmy dzieci? Nie pamiętam. A tak. Odchodziłaś ode mnie w biel pełną kobiet i krzyku. A ty się chowałeś w papierowych pieczarach, w cegielniach, w wagonach, bunkrach z betonu oszklonych wieżowcach. Przebierałeś się w mundur lub w togę sędziego i nadstawiałeś czoło pod laurowy wieniec. Rodziłeś arcydzieła, ideę, pomysły, ja rodziłam dzieci. Ale teraz, gdzie jesteś teraz? Przy mnie, ze mną, dla mnie? A ty, czy jesteś? Przy mnie, ze mną, dla mnie. Pod namiotem słowa. Ludmiła Mariańska w książce przez całe życie Miłość umieściła wiersz. Stare Lustro. Stare Lustro przekreślone rysą. Późna miłość, niestosowną porą. Niezadane, dręczące pytanie: Skąd te źródła podziemne się biorą? Skąd ta lawa gorąca wytryska? Skąd ta miłość, nieokreślona, a tak pełna, jasna i czysta? I ta radość, jak sroka natchniona, która pragnie wszystkim ogłosić, że wstał dzień i chrypi i skrzeczy o miłości, przyczynie wszech rzeczy.